Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang. Ih hnoi yie aengx daaih zorqv Zong Guoqv deic-bung nyei gouv daaih doqc bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Ih hnoi mv diuh gouv nyei mbuox heuc Mangc Maengc Dorn. Yiem naaiv mingh muangx gouv duqv aqv. Ih zanc mv diuh gouv heuc Mangc Maengc Dorn. Maaih dauh dorn nor, ninh nyei mbuox heuc Cen Juc Yuon. Cen Juc Yuon naaic ninh ganh caux ninh nyei gux yiem biauv hnangv. Ninh nyei die ninh nyei maa yiem wuov mungv zoux gong. M'hnyangx naaic ninh se duqv 7 hnyangx aqv. Taux i suiv gorngv lungh duih mbiungc nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc daaih duqv 3 hnoi 3 muonz, zoux bun ninh mbuo nyei laangh hlen wuov diuh ndoqv wuom buangv mienz nzengc mingh. M'ndorm naaic ninh nyei gux nzaaux duqv jaux daaih ziex norm nyei dapv jienv wuov ndaan. Ninh nyei gux naaic se yungz deix jai-nyeiz nor, liouh daaih ndauc jaux dorh mingh maaic. Ninh nyei gux ziouc oix dorh deix jaux mingh wuov hei maaic aqv. Ninh mbuo i m'gux-fun nyanc liuz lungh ndorm nziouv, ninh nyei gux ziouc ken jienv ninh nyei fun gan jienv jauv mingh wuov hei aqv. Mingh dangh nor ziouc taux wuov ndoqv maaih bouc jouh nor, ninh mbuo oix zuqc jiex naaic bouc jouh mingh cingx daaih mingh taux wuov hei. Ninh nyei fun buatc naaic bouc jouh liuz, ninh nyei fun gamh nziex daaih hmien mbienc nzengc. Ninh nyei fun ziouc gorngv mbuox ninh nyei gux gorngv, Aa gux aah! Jouh aav lamh deix mbaang haic aqv. Yie maiv doic jiex. Ninh nyei gux ziouc gorngv, Aav, la'guaih gorngv hnangv lorqc. Jouh ndongc naaiv nyei wuonv. Ninh nyei gux gorngv liuz, ninh nyei gux ziouc ken jienv ninh nyei fun mingh aqv. Ninh nyei fun maiv doic daaih, ninh ziouc maiv mingh. Ninh maiv mingh, ninh nyei zaux souv jienv wuov hnangv jaax haiz maaih nzungh cuotv daaih nor. Ninh nyei gux hnangv haaix nor ken yaac ken maiv dongz, maiv noic duqv ninh nyei fun mingh aqv. Naaiv norm ziangh hoc naaic, wuov ngaanc maengx bung ziqc jouh ziouc maaih dauh mienh nor daaih taux wuov. Naaic dauh mienh ninh nyei mbuox heuc Jaang Laauc Saan. Jaang Laauc Saan ninh se yiem ganh norm laangz. Ninh fongv jienv ninh cie daaih taux wuov. Ninh nyei cie se dapv ga'naaiv buangv nzengc mingh. Ninh ziouc mangc jiex wuov ngaanc maengx bung jouh dauh, buatc maaih i m'gux-fun nor souv jienv wuov. Buatc ninh nyei m'gux ken ninh nyei fun, hnangv haaix ken ninh nyei fun yaac maiv mingh. Zoux gau dangh nor ziouc haiz lomh dangh. Naaic deix i m'gux-fun caux naaic dauh mienh ziouc mangc buatc naaic bouc jouh ziang naaic mbaang waaic njiec wuov ndoqv mingh, haeqv daic ninh mbuo nyei. M'dauh fu'jueiv ninh hiuv duqv ndaangc gorngv naaic bouc jouh haih mbaang naaic diuc sic naaic, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Yiem gau naaic dauh fu'jueiv ziouc hlo duqv 12 hnyangx aqv. Ninh mbuo nyei biauv-hlen maaih norm biauv maaih dauh auv nor, ninh yungz norm jai-nyeiz nor. Naaic norm jai-nyeiz ninh se ndauc jaux daaih duqv 3 hnoi aqv. Daauh hnoi ninh nyei jai-nyeiz ndauc jaux daaih ngoi yangv nyei hnangv jiem nor. I hnoi wuov hnoi ninh nyei jai-nyeiz ndauc jaux daaih mbopv baeqc nyei njaaux njaauv wuov hnangv nyaanh nor. Buo hnoi wuov hnoi ninh nyei jai-nyeiz ndauc jaux daaih hongc siqv nyei. Naaic dauh auv ninh ziouc dorh jienv naaic deix jaux mingh wuov hei maaic aqv. Butv-zoih mienh ziex dauh nyei caangv maaiz ninh nyei jaux. Ninh maaic jaux daaih yietc norm jaux naaic ninh tiuv duqv yietc mbuoqc hmeiv nor. Ninh gengh se a'hneiv gau, ninh haiz oix hiuv duqv haic aqv. Gorngv ninh nyei jai naaic njang hnoi ndauc jaux daaih maaih haaix nyungc setv nor. Naaic norm ziangh hoc naaic, naaic dauh fu'jueiv ziouc yangh jauv jiex naaic dauh auv nyei biauv wuov ndaangc maengx. Naaic dauh auv buatc ninh ziouc nquaqv jiez sin tiux mingh zorqv naaic dauh fu'jueiv nyei buoz nanv jienv. Liuz ninh ziouc mbuox naaic dauh fu'jueiv gorngv, Gu'nguaaz-fun aah! Meih gaanv deix daaih naaiv tengx gux mangc gaax. Gux nyei jai-nyeiz njang hnoi ninh ndauc jaux duqv haaix nyungc setv. Naaic dauh fu'jueiv ninh ziouc mangc mingh naaic dauh auv nyei jai-zeix. Dangh nor ninh ziouc mbuox naaic dauh auv gorngv, Njang hnoi ninh ndauc jaux daaih maeng nyei. Hnangv hnoi ninh ndauc jaux daaih luoqc nyei. Yiem naaiv jiex mingh nor, hnoi-hnoi ninh ndauc jaux daaih yietc hnoi yietc nyungc setv. Taux yietc hlaax nyieqc nor, naaic norm jai-nyeiz daic aqv. Naaic dauh auv muangx haiz ziouc haeqv daic ninh nyei. Ninh hnamv gorngv naaic dauh fu'jueiv yaac hnangv naaic nor hiuv. Wuov nzunc naaic, ninh ziouc aengx naaic gaax naaic dauh fu'jueiv gorngv, Weic haaix diuc hnangv naaic nor laeh? Naaic dauh fu'jueiv ninh ziouc aengx naaic naaic dauh auv, Gu aah gu, gu nyei jai-nyeiz naaic se duqv nyanc jiex hoh siangx nyei ga'naaiv nyei fai? Naaic dauh auv ninh ziouc ziev mbaix ninh nyei camv-zuih liuz, ninh ziouc gorngv, Zien zeiz duqv nyanc jiex nyei. Ziex hnoi jiex daaih wuov, maaih dauh hoh siangx ninh bieqc naaiv laangz daaih. Ninh ziang naaic muoqv zuqc norm ndie nor ndortv wuov ndau mingh, jai ziang naaic nyorqv nyanc mingh. Mv maaih mbu'ziex hnoi, jai-nyeiz ziang naaic ndauc jaux daaih, ziangh setv ziangh setv nyei. Naaic dauh fu'jueiv ziouc aengx gorngv, Naaic norm ndie naaic ninh se maiv zeiz la'guaih ndie. Jai nyanc njiec mingh zoux bun ninh nyei sin zaangc maiv hnangv loz. Hnangv gorngv oix njoux naaic norm jai nyei maengc nor, oix zuqc lorz mbieqv daaih bun ninh nyanc. Mbieqv ninh se haih tengx jai nzaaux jai nyei jaangh, zoux bun jai longx nzengc daaih, zoux bun jai cingx daaih aengx hnangv loz wuov, ndauc jaux hnangv loz wuov nor. Naaic dauh auv ninh ziouc mingh mbuox ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox muangx haiz gorngv oix zuqc zorc naaic norm jai-nyeiz daaih bun ninh ndauc jaux hnangv yietc gau wuov nor. Wuov nzunc naaic ninh nyei nqox ziouc huangx tin huangx deic nyei m'nqorngv. Ninh ziouc gorngv ninh nyei auv gorngv, Meih naaic ngorngv maiv lorqc. Jai ndauc jaux daaih ziangh setv ziangh setv nyei hnangv naaic nor, mbuo dorh mingh maaic duqv nyaanh camv gorx ziex baeqv gouv nyei. Mbuo zorc jai daaih ndauc jaux hnangv yietc gau wuov, hnangv naaic nor, haih maaic duqv nyaanh laeh? Ninh nyei auv ziouc aengx sienx ninh nyei nqox nyei waac aqv. Wuov nzunc naaic, naaic dauh auv nyei jai-nyeiz yaac za'gengh hnangv naaic dauh fu'jueiv gorngv nor. Ninh ndauc jaux daaih yietc hnoi yietc nyungc setv, yietc hnoi yietc nyungc setv, ndauc buangv yietc hlaax nyieqc liuz, 31 hnoi wuov hnoi naaic norm jai-nyeiz ziang naaic daic mi'aqv. Wuov nzunc naaic, naaic dauh fu'jueiv gorngv daaih nyei waac naaic, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Ninh mbuo gorngv naaic dauh fu'jueiv naaic gengh se haih mangc maengc haic. Ninh mangc maengc daaih gengh se lingh gorx. Yiem naaic daaih, mienh ziex norm laangz haaix dauh maaih haaix nyungc yaac daaih lorz ninh naaic. Maiv gunv gorngv ngongh dingx laaih, nyaanh dingx laaih, fai maaih gu'nguaaz yiem jienv wuov ga'sie, oix hiuv duqv gorngv maaih dorn fai maaih sieqv, yaac daaih lorz ninh naaic. Ninh kungx deix saauv dangh buoz-ndoqv hnangv yaac hiuv duqv daaih. Ninh gorngv 10 nzunc nor, yaac maaih zien nduoh nzunc. Yiem jiex daaih duqv 3 hnyangx aqv. Cen Juic Yuonx ninh tengx mienh mangc gorx maengc, ninh yaac siou duqv nyaanh camv deix nyei. Ninh nyei gux yaac gox haic aqv. Ninh hnamv oix dorh ninh nyei gux mingh yiem wuov mungv caux ninh nyei die maa mbuo. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc dorh ninh nyei nyaanh mingh maaiz duqv norm biauv yiem wuov mungv. Ninh mbuo ziouc biaux mingh yiem wuov mungv caux jienv ninh nyei die ninh nyei maa mbuo. Ninh mbuo suiv mingh yiem wuov mungv duqv hlaax lengh nyieqc aqv. Maaih muonz nor nyanc liuz hnaangx, ninh nyei gux faaux coux bueix njormh. Lungh njang daaih ninh nyei gux yaac maiv nyie, ninh nyei gux ziang naaic daic mi'aqv. Cen Juic Yuonx ninh gengh se hnyouv mun gorx, ninh gorngv haaix dauh mienh ninh yaac tengx mangc maengc nzengc. Mv baac ninh nyei gux ninh yaac maiv mangc. Ninh hnangv naaic nor gorngv longc qaqv nyei nyiemv. M'muonz ninh ziouc mbeix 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 buatc gorngv maaih dauh ong nor daaih lorz ninh. Naaic dauh ong naaic siaam ndaauv gorx mbopv baeqv nyei, ninh nyei buoz nanv buonv sou nor. Ninh nyei hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei hnangv jaax qiex jiez bun haaix dauh daaih nor. Naaic dauh ong daaih taux, naaic dauh ong ziouc gorngv, Meih hiuv duqv nyei, meih zoux haaix nyungc dorngc? Ninh muangx haiz ziouc haeqv daic ninh nyei, gueic njiec wuov mingh piqv jienv buoz. Ninh ziouc gorngv, Ong aah! Yie zoux haaix nyungc dorngc laeh? M'dauh ong mangc liuz ninh nyei sou, ninh ziouc gorngv, Meih se mingh tengx mienh mangc maengc, tengx mienh goiv maengc. Mienh ninh mbuo oix zuqc guangc ngongh ndortv ngongh, meih yaac mingh tengx ninh mbuo lorz buatc daaih. Mienh ninh mbuo oix zuqc duqv gu'nguaaz-sieqv, meih yaac mingh tengx ninh mbuo goiv benx gu'nguaaz-dorn daaih. Meih zoux dorngc gu'nguaaic lungh nyei leiz, meih hiuv duqv nyei fai? Yiem naaiv mingh meih oix zuqc dingh oc. Hnangv gorngv meih maiv dingh nor, meih yaac oix zuqc siouc ciouv aqv. Ninh hnangv naaic nor muangx haiz liuz ziouc biatc dangh nyie daaih. Wuov nzunc aqv, yiem naaic daaih haaix dauh mienh daaih lorz ninh mangc maengc, maiv gunv gorngv ninh mbuo dorh jiem nyaanh ndongc haaix nyei camv daaih bun, ninh yaac maiv tengx mangc aqv. Yiem jiex daaih lauh aqv, mienh yaac la'kuqv la'kuqv jienv mingh. Mienh ninh mbuo la'kuqv gorngv naaic dauh dorn naaic ninh se haih tengx mienh mangc maengc. Ninh se koi duqv norm poux daaih faix nyei caux jienv ninh nyei die ninh nyei maa mbuo maaic ga'naaiv yiem wuov mungv. Yiem jiex daaih duqv 7 hnyangx aqv, Cen Juiz Yuon yaac hlo benx yietc dauh dorn nor nzueic gau. Ninh se duqv 20 lengh hnyangx aqv. M'hnyangx naaic taux cing-mengh nyei ziangh hoc, ninh yaac nzuonx ninh nyei loz-laangz mingh baaix ninh nyei gux nyei zouv. Ninh nzuonx taux wuov jauv-kuv mangc mingh, wuov huaav ninh nyei biauv wuov bung ziouc buatc maaih mienh camv gau souv jienv wuov. Ninh mingh fatv deix ziouc buatc maaih dauh mienh nor. Naaic dauh mienh naaic ninh se benx yietc dauh domh gunv baeng jien. Naaic dauh gunv baeng jien ninh ziouc tiux jienv daaih lorz Cen Juiz Yuon aqv. Daaih taux ninh ziouc yietv ndoqv yietc nzunc nqorngv liuz, ninh ziouc gorngv, Tov zuiz oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih lorz meih yaac mv duqv mbuox meih ndaangc. Ih hnoi yie mbuo maaih jauv-louc daaih tov meih tengx. Cen Juiz Yuon ninh muangx haiz ninh ziouc dau gorngv, Mv benx haaix nyungc lorqc. Mv baac yie se benx yietc dauh baeqc fingx mienh hnangv. Hnamv daaih yie yaac maiv haih tengx haaix nyungc meih mbuo. Naaic dauh domh gunv baeng jien ninh ziouc gorngv, O, tengx duqv nyei lorqc, meih tengx duqv nyei. Ninh ziouc gorngv ninh nyei jauv-louc yietv nyeic mbuox naaic dauh Cen Juiz Yuon gorngv, Njiec daaih mv maaih mbu'ziex hnoi naaiv, maaih guanh janx-zaqc nor bieqc Wenc Zingh daaih, luv mienh, daix mienh, buov biauv lo haaix, zoux hoic bun mienh duqv buo norm laangz nyei mienh aqv. Mienh daic duqv ziepc lengh laanh aqv. Yie duqv bun baeng mingh zimh lorz duqv ndaam-hlaax nyieqc aqv. Lorz haaix ndau yaac lorz maiv buatc naaic deix janx-zaqc zorqv. Mienh ninh mbuo haaix dauh yaac maiv doic, maiv hiuv duqv gorngv haaix hnoi haaix muonz naaic deix janx-zaqc aengx daaux nqaang daaih zoux hoic bun. Ninh hnangv naaic gorngv liuz, ninh ziouc souv jienv wuov lauh dangh nyei. Liuz ninh ziouc aengx gorngv, Yie se hiuv duqv nyei gorngv meih guangc daaih mv tengx mienh mangc sic dimv sic daaih lauh ndaauv haic aqv. Mv baac ih zanc mv diuc sic naaiv hnangv gorngv mv tengx nor, mienh ziex baeqv ziex cin dauh mienh yaac oix zuqc guangc maengc weic laaix mv guanh janx-zaqc naaiv. Wuov nzunc aqv, Cen Juiz Yuon ninh ziouc maiv hiuv duqv hnangv nor zoux. Ninh jangx zuqc wuov dauh ong dongh yiem wuov mbeix mbeix wuov gorngv mbuox ninh gorngv, hnangv gorngv ninh aengx mingh tengx mienh mangc maengc nor, ninh yaac oix zuqc guangc maengc. Mv baac ninh hnamv gorngv, hnangv gorngv ninh maiv tengx nor, mienh ziex baeqv ziex cin yaac oix zuqc guangc maengc. Ninh hnangv naaic nor hnamv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc gorngv, Hnangv naaic se seix dimv mangc gaax maah! Ninh ziouc nqipv jienv m'zing zorqv ninh nyei buoz-ndoqv daaih saauv mangc aqv. Lauh dangh nyei ninh ziouc nungx m'zing daaih, ninh ziouc gorngv, Mingh mba'hnoi ndortv wuov bung 40 leiz jauv, maaih norm loz-miuc nor yiem wuov zorng. Naaic deix janx-zaqc bingx jienv naaic norm miuc nyei ga'ndiev ndau-ndiev. Meih mbuo jongh deix mingh, njang hnoi nor naaic deix janx-zaqc ninh mbuo suiv dorngx aqv. Domh gunv baeng jien ninh hiuv duqv ninh ging se haiz laengz zingh haic Cen Juiz Yuon aqv. Naaic muonz naaic ninh ziouc dorh jienv baeng mingh zorqv janx-zaqc yiem naaic norm loz-miuc nyei ga'ndiev ndau-ndiev. Mingh taux yaac za'gengh buatc janx-zaqc yietc guanh nyei yiem wuov. Ninh mbuo ziouc zorqv duqv naaic guanh janx-zaqc nzengc daaih aqv. Dongh naaic muonz ninh mbuo zorqv duqv yietc guanh janx-zaqc naaic, Cen Juiz Yuon ninh yiem ninh nyei biauv la'kuotv zietc tauv kie maiv lamh torqv lov nziaamv aqv. Ninh ca'bouc mangc zuqc gingx, ziouc buatc maaih dauh mienh nor yiem wuov gingx. Naaic dauh mienh naaic ninh nyei hmien nyauc nyauc wuov, mba'biei mbopv baeqc nyei, hnangv jaax 50 60 hnyangx nyei mienh nor. Ninh mangc mangc gau ziouc hiuv duqv aqv. Hiuv duqv gorngv yiem gu'nyuoz gingx naaic dauh mienh naaic se ninh ganh. Ninh nyei die ninh nyei maa hiuv duqv ninh mbuo gengh se longc qaqv nyei nyiemv aqv. Gorngv ninh mbuo nyei dorn gengh se ndongc naaic nyei gox. Ninh mbuox ninh nyei die ninh nyei maa gorngv, yiem naaiv mingh ninh maiv tengx mienh mangc maengc aqv. Mv nzunc naaiv se benx nqa'haav nzunc. Ninh hnangv naaic nor gorngv. Yiem naaic daaih haaix dauh mienh daaih mbuox ninh maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei jienv ninh yaac maiv tengx mangc aqv. Yiem jiex daaih maiv nangc lauh, ninh ziouc lorz duqv auv daaih longc jienv aqv. Mv baac ninh caux ninh nyei auv naaic maiv maaih fu'jueiv. Naaic se gu'nguaaic lungh zaangc njiec zuiz bun. Ninh se oix zuqc siouc ninh nyei zuiz. Ninh maiv maaih waac gorngv aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.